الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. أحمد من عباده من شاء بالولاية وخصصه منه وجذبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أمن علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من الأسرار الربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وسلم على من سجد الملك وهو في ظهر أبيه السوري وعلى آله وصحبه وتابع في سبيل النبي وبعد. Kemudian daripada itu berkatlah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat riwayat daripada guru-guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib auliya Allah Ta'ala itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwasanya orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat sebagian murid yang dulu mereka mengarang manaqib gurunya, maka aku himpunkanlah sebagian keramat guruku Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Beliau seorang ahli syariat, ahli tariqat, ahli hakikat, dan beliau seorang wali kutub di negeri Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, hai saudaraku, lazimkanlah olehmu sembahyang 5 waktu berjamaah dan mengabulkan hajat kaum muslimin dan muslimat. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mengambil barakah manaqib Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, yang mana beliau adalah guru daripada Datuk Kalampayan. Jadi Syekh Saman itu perguruan oleh Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, pengarang kitab Sabilal Muhtadin yang kita baca. Jadi Tuan Syekh Saman itu guru sidin. Bahkan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari ini menjadi khalifah daripada Tuan Syekh Muhammad Saman. Apa itu khalifah? Artinya seluruh keilmuan daripada Tuan Syekh Muhammad Saman itu diwarisi oleh Datuk Kalampayan, hingga tidak ada celah sedikit pun ilmu daripada Tuan Syekh Muhammad Saman itu didapat atau diambil ilmunya oleh Datuk Kalampayan. Dan kita pun mengenal Tuan Syekh Muhammad Saman itu juga berkat Datuk Kalampayan. Karena Datuk mengarang manaqibnya, diajarkan sidin kepada anak cucu sidin, diajarkan sidin kepada murid-murid sidin, sampailah kita sekarang ini kita tahu baca manaqib itu berkat Datuk Kalampayan. Nah, Syekh Muhammad Saman ini beliau seorang wali kutub di negeri Madinah. Wali kutub itu wali yang paling besar, dan saat itu beliau berkedudukan di Madinah. Dan setelah Syekh Muhammad Saman wafat, Datuk Kalampayan pun juga menjadi khalifah, juga menjadi wali kutub dan andaknya alhamdulillah di negeri kita di Martapura. Nah, setelah itu 100 tahun kemudian diambil wali kutub andaknya di Martapura, yakni Abah Guru Sukumpul. Jadi kita membaca manaqib Saman ini tak lain dan tak bukan adalah tanda syukur, tanda terima kasih kepada beliau yang mengajarkan ilmu sehingga kita kenal siapa Tuhan kita, sehingga kita kenal siapa Nabi kita, sehingga kita kenal bagaimana cara beramal, beribadah, bagaimana cara berbuat baik dan sebagainya, sehingga kita berdoa mudah-mudahan
mudah-mudahan syafaat beliau, syafaat Syekh Muhammad Saman, syafaat Datuk Kalampayan, Allah mengabulkan segala hajat kita, meluaskan rezeki kita yang banyak lagi, mudah lagi, halal lagi, barakat, dan mati dengan husnul khatimah dan bersama-sama sidin di dunia sampai di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Dan itu Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an, beliau termasuk seorang wali yang namanya ahli darki. Ahli darki itu artinya kita bisa bertawasul dengan sidin. Kita bisa bertawasul minta tolong berkat sidin. Nah, misalnya, ya Allah berkat Syekh Saman kabul hajat ulun ini, ya Allah berkat Syekh Saman lunas seluruh hutang-hutangku, ya Allah berkat Syekh Saman aku kana harisan, ya Allah berkat Syekh Saman aku tak kawin lawan si Anu. Misal boleh kita bertawasul berkat Syekh Saman, cuman bila menghadapi lelaki itu jangan laki orang tuh aja. Boleh hendak lalakian tu boleh. Sayyidah Khadijah pun hendak lawan lalakian lawan Nabi Muhammad sidinang bertawar, wahai Muhammad adakan hendak lawan nikah. Dia datang aja Nabi Muhammad. Madana hendak akunlah dilihat dulu aja Nabi Muhammad berjalan Sayyidah Khadijah tadi. Tu nanang duduk di situ tadi. Artinya sidin menawarkan diri, boleh. Jadi binian tu pada hendak ke bapak. Kau hendak lawan nikah boleh, ada apa-apa. Kalau rumah hina dah, itu ada sesuatu yang dibolehkan. Bah kita hendak kenapa tadi dari dia kalau soal orang menerima kadanya itu urusan berikutnya, timbak dahulu. Nyeluput-luput teh. Betul boleh. Artinya hajat boleh kita bertawasul dengan Syekh Saman radhiyallahu anhu, karena beliau seorang ahli darki. Dan kebiasaannya Syekh Saman itu arwah Abah Guru Sokombol itu waktu bahaul Syekh Saman sidin beri nasinya nasi samin, karena Syekh Saman itu ketujuh pemakan sidin nasi samin. Tahu hari ini nasi samin kah? Kalau melihat itu ulang, kalau nasi goreng beneran leh. 11-12 saja bang. Tidak. Nah, Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an, beliau ini diangkat Allah Ta'ala jadi wali mulai lagi halus, lagi kanak-kanak dan kayak ini nah jadi wali sudah. Nah hantongnya kasap, makanan dong kadang habis makan sidin, kadang habisan orangnya makan terus. Jadi kita bingung makan ke anak pun tidak adakah, bingung bagi saya dan perguruan. Guru anak orangnya makan tapi tidak habisan nasinya. Nah gurunya nih kasap juga. Perjalanan guru sidin, wahai mamanya Syekh Saman, jangan takut, jangan gemetar, anak piannya jadi wali. Lagi halus sudah diangkat menjadi wali, artinya menjadi kekasih Allah. Kita pernah jadi wali kawalah, boleh, dan kawa. Cuma syaratnya jadi guru beri dua. Orang yang jadi wali itu dua, pemurah dan kada pemarah itu jadi aja syaratnya. Sampai yang pang aja itu pasti mau pang itu aja. Sembahyang itu pasti lah, sembahyang puasa baik bakawan tuh baik ke sini orang tuh pasti, makan minum tuh pasti, itu kan bisa dikisah lagi. Nah katanya selain daripada wajib lain itu, nah pemurah dan pemarah, kada pemalar dan kada penyarikan. Itu jadi wali itu dikasih oleh Allah. Dia apa orang kah kada sarik, disindir orang kah kada tersinggung, disambeti orang kah kada mempan, tak jalan pun sidin. Nah dihulut-hulut orang kah kada sarik juga sidin. Ada kita bila dihulut-hulut orang Allah bingkas atau dibuat orang setata terus lu mau balas status juga, aduh lo rame baku caw ya lah. Nah kalau kau jadi wali itu gagal jadi wali. Nah jadi bila ada orang memusuhi kita, kalau kita sabar, nah berarti tes ujian, kau kada jadi wali. Arti wali itu kekasih Allah. Kada mesti jadi wali itu harus berkeramat di dunia itu, kada mesti.
soal ditampayakan di dunia atau kada urusan Allah Ta'ala. Yang penting bila kita itu jadi kekasih Allah, dah nyaman. Meninggal di kubur nyaman, di akhirat itu nyaman. Hendak mati itu malah rindu. Bila orang itu sudah menjadi kekasih Allah, mati itu rindu. Karena ini dilihatkan sudah alam gaib, napa yang dituntut ini dilihatkan sudah nyamannya tuh kalah kenikmatan di dunia ini. Ya ibarat besi laki itu harang di sana laki kayaknya. Oh dan di sini ibarat laki itu ya ibarat besi bini itu bagus nang di sana pada nang di dunia dilihatkan Tuhan sudah. Jadi kada takutan ibarat harta nang di dunia ini banyak kada tersayang lagi di sana tuh banyak lagi sudah ditampilkan Tuhan sudah melihat. Nah makanya orang menjadi kekasih Allah waktu dia sakaratul maut mukanya berseri, mukanya mencegonong aja guru arwah guru Padlan lupa guru mencegonong mencegonong bahasa orang mata boga dah mencegonong aja mengkonong ya mengkonong lain mengkilat lah ya mengkilat itu nang bela bisnis itu ini ada nemu api nang mengkilat demi hati lu iya kah manusia lain kan ini ada dan lalu konat-konatnya ya Allah ada ini make dia mamanya ada ini make up nang kayak itu aja iya kah ada hati ini oh glowing besar orang ini nah glowing mata kajut udah melihat mana manusia kayak orang boneka berjalan dengan kalinya ya deh saking kandalnya adalah nah jadi orang nang jadi kekasih Allah tuh waktu meninggal tuh mohanya tuh bercahaya aja orang roha bari basari aja orang nah senyum dilihat tuh kayak orang gurih kayak beli mengurihingi aja nah dicangkai nah kada tapi nah kayak orang mati nah itu berarti orang itu adalah kekasih Allah. Nah dan ulun sudah membuktikan melihat orang yang pemurah itu pada orang lain melihat seorang sidin udah serba murah gawian sidin maka biasa hari-hari ini biasa aja dia kayak ibarat sembahyang yang biasa puasa yang biasa kalau puasanya sekian hari yang sunatnya kada ada juga deh biasa aja sembahyang wajibnya aja sih deh biasa aja tapi sidin bila sidin arufan ibarat biar itu nambah berdahan jamaahnya 20 baulah kadang mau 20 bisa 30 bisa 40 bila beli sanggup sidin nah sanggup ada kita kada jamaahnya berapa 20 tahu aku aja ada turun 15 segini dia boleh aja sana para aja malaran 5 piring aja pemalar benar ayo bahan bakar amat nah jadi orang yang jadi kekasih Allah tuh pemurah punya pemurah dia Pak diri kada pemalar diri itu apa membangkini orang menolongi orang tuh diri ngarnya lain namun pemurah dan masa julung-julung diri itu lain pula itu lain pemurah itu menjual diri lain pula nah, ada batasannya lah ya kalau jaka ibarat kita adalah tanda orang pemurah itu ada orang rudoroyong misalnya kita tuh bujur-bujur kada aur nang tahu aur kadanya kan kita ya tuh tulah jam begini itu tapi kan orang pemalar diulah-ulah aur padahal kada aur kada cuma diulah-ulah kisah aur nih kisah sibuk nih kisah apa nah itu pemalar tenaga ngarannya nah kalau kita mencari diri kita ini pemalarkah dengan tenaga kada duit kayak itu juga ilmu kayak itu juga nah sama nah jadilah kita tuh harus menjadi orang yang pemurah supaya dikasihi Allah. Nah supaya kita jadi wali tadi itu, supaya jadi wali. Jadi pemurah dan tidak pemarah. Kada penyerikan, kada musarik kalau lawan anak kada musarik, sabar aja kayak apakah lawan orang kada musarik kayak apakah sindir orang kah dikoyah orang kah apakah. Nah lain kalau gawian kita tuh salah lalu dikaya orang ikan orang salah ini nah hanya berubah jangan salah ditagur orang ke dihir-hiran juga itu ngarannya total ya kalau total salah ditagur ke dihir-hiran itu total ngarannya
Nah, kalau kita bujur, nah jalan akan terus. Nah, seperti itu. Artinya kada penyarikan atau bahasa kampungnya tuh kada peanggapan, kada perajuan. Orang tuh sudah los ya ke bahasa kita tuh. Kalau orang hatinya tuh los artinya kayak banyak kada anggap. Lawan orang tuh ketemu termasuk ketemu sakaja dengan orang. Punya orang tuh baik aja. Yang datang terus kayak pakabelang. Baik aja sangka, baik aja tanggapan. Kadang nang curiga tuh, apalagi mintuha nang datang duduk di kursi mintuha ngor di sepeda motor singgah lalu di hati besok kalau pulang aja nang tuh ada datang di hati tuh ayo ada hati tuh kayaknya seorang tuh itu juga bila kita lebih minantu kita bilang udah minantu kayak itu juga tuh ya masa minantu mau kayak lawang. Nah, bahari kita kayak itu juga lawan mintuha. Nah, ya tak. Nah, doangnya kada ramah ngarang adalah. Nah, dan kada tersinggung juga. Nah, jadi itulah syarat jadi wali tadi kada pemalar dan kada penyarikan dan kada anggapan dan sangka baik bertahan orang siapa kan datang baik aja sangka. Jangan menyangka kada baik dolah. Nah, orang punya ternyata yang baik tetap harus kita sangka baik. Nah, itu salah satu sifat supaya menjadi wali Allah termasuk Saman radhiyallahu anhu. Di antara akhlak sidin adalah beliau ketika diberi orang emas dan perak, imbahnya diberi akan sedikit pulang ke orang. Nah, itu orang pemurah tuh ya itu di mana oleh duit, kamu gunakan duit diberi orang, berikan pulang ke orang. Itu pemurah ngarannya. Itunya nah ada dibagi-bagi. Nang kada dicari-cari, itu bisa guru ya. Kada, artinya apa? Kada tamak, maka itu maksudnya mencari secukupnya. Artinya nah ada jangan dipalan sifat daripada wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Allah masyaallah bahadul dunia alaiha wa midana bil syarri lida'an alaihi Muhammad Rasulullah Saman radhiyallahu alaihi wa alaihi. Kita lanjut membaca mengambil berkah kitab Sabilah Muhtadin. Karena esoknya hari raya hari Adha kita membaca khusus bab korban. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana fi zumurati fid darain. Amin. Ini bab pada menyatakan udhiyah yakni korban. Yakni barang yang disembeli daripada binatang unta atau sapi atau kerbau atau kambing. Nah, jadi orang berkorban itu unta, sapi, kerbau atau kambing. Ada ayam lah, ada buat ayam. Nah, sapi, korban atau kambing. Karena menghampirkan diri kepada Allah di dalam masa yang lagi akan datang kenyataannya. Bermula dalil yang menyebutkan korban itu dahulu pada ijma' ulama adalah firman Allah Ta'ala Fasalli li rabbika wanhar. Hendaklah engkau sembahyang menghadap Tuhanmu dan berkorbanlah. Jadi korban ini bagi Nabi hukumnya wajib, bagi kita umatnya sunat muakkad. Jadi Nabi bagi kunam wajib, bagi umatnya sunat muakkad. Jadi orang berkorban itu kada seumur hidup sekali itu kada. Jangan salah memahami. Aku sudah juga korban ya tahun dahulu. Bujur ya sudah. Tahun ini ada lebih sedikit pulang. Banyak kaya ya. Nah bila masih ada duitnya masih diminta buat berkorban. Berkorban itu dianjurkan saban tahun. Kada seumur hidup sekali ada. Nang seumur hidup sekali itu adalah akikah. Itu pun namanya wajib istilahnya sudah muakkad itu adalah kuitan juga. Kuitan mengakikahi anak. Nah, kada kita mengakikahi sendiri itu kada. Andai kita mengakikahi diri kita sendiri boleh aja juga, sah aja juga. Cuma yang paling dianjurkan sangat itu adalah kuitan kepada anak. Korban saban tahun. Ujar Rasulullah dalam sebuah hadis,
Barang siapa mempunyai harta kekayaan, maksudnya kekayaan itu bisa harta itu lebihan. Arti lebihan itu andai dibawa berkorban masih ada sisa, kawa makan, kawa minum, kawa modal berusaha, itu lebihan karena. Nah, siapa yang punya harta kelebihan dan dia tidak berkorban, apa ujar Rasulullah? Fala yaqrubanna musallana, kada burih baparak masjid kami. Nah, apa artinya tuh? Artinya Tuhan tuh murka, Tuhan tuh sari. Bila kita tuh berduit aja, lalu kada berkorban, kita ke masjid itu sebenarnya dikulibi Tuhan, jaka Tuhan tuh bermuha. Nah, biar Tuhan menang ini sembahyang berkorban ada. Jakanya tuh jaka Tuhan tuh bermuha, tuh mustahil Tuhan bermuha. Itu dalilnya hadis Rasulullah. Nah, lain halnya kalau kita nang kada cukup duitnya, duitnya kada banyak lagi. Nah, lalu kita berusaha sambil menabung. Nah, itu tanda cintanya tuh tinggi, tuh hebat lagi dengan itu tuh. Nang duit nang kada cukup langsung bayar sekali itu kada cukup. Lalu terpaksa mencicil ya, nang ubah nama nabung nih. 50 sekali, 50 sekali atau 10.000 sehari, 10.000 sehari, setahun cukup seikong. Itu luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nilainya tenang. Nah, jadi kita juga, namun kita bisa harta, ayo berkorban. Kada kawa 4 orang banyak sorangan. Ya Allah, kada kawa 4 orang banyak sorangan. Ada yang halus sorangan tah. Apa tadi? Nah, kambing cari kambing halus 2 juta ayo misalnya kan ada aja kambing tah boleh. Masih ada waktu sampai tasrik sok Minggu, Senin, nah Selasa, Rabu, Kamis, 5 hari. Padahal nambahnya. Misalnya masih ada waktu boleh. Kada mesti harus hari raya, ada mestilah. Nah, jadi hari tasrik boleh tenang. Boleh hendak berkorban bila kita mempunyai harta yang lebih, dan harta yang lebih dianjurkan. Dan orang yang berkorban itu dianjurkan harus menyembelih, termasuk orang yang menyembelih. Nah, orang yang menyembelih sapi, kambing itu dianjurkan harus menyembelih. Ulun nah hanya tadi ada 4 kursus mengambil sanad jasa penyembelihan sapi dari Jakarta. Bahkan sidin berfatwa ada yang sidin kada halal bila orang menyembelih sapi atau kambing, termasuk ayamnya sidin bila orang tak ada penyembelihan. Dalilnya iana fasalli li rabbika wanhar. Sembahyang hanya berkorban. Artinya bila berkorban itu orangnya harus sembahyang. Artinya namanya menyembelih harus penyembelihan. Apalagi menyembelih di sidin berselawar hendak. Maginya kada sah sidin kada halal dan sembelihannya. Nah, jadi harus penyembelihan. Jadi kita juga dalam kaidah ini Al-Qur'an artinya kita berikhtiar antara sembahyang dan berkorban itu seimbang, termasuk kita bersedekah. Dalam Al-Qur'an kan wa aqimus shalah wa atuz zakah, dirikan sembahyang, keluarkan zakat atau sedekah. Artinya bila kita imbah sembahyang itu bersedekah, makanya orang bila imbah di masjid itu bila imbah salam dari ada jelingan lalu. Artinya selain bersembahyang kita bersedekah. Karena tanda diterima sembahyang kita adalah kita penyedekah. Tanda kita bersedekah bahwa kita tuh penyembelih itu saling berkaitan, termasuk juga berkorban. Cuma bedanya korban ini adalah dengan kekayaan. Kekayaan yang dimaksud adalah berisi harta lebih, kayak itu, berisi harta lebih. Bila kita kawa menyembelih harus menyembelih. Bila kada menyembelih kada diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya sembahyang kita itu kada dinilai Tuhan. Artinya kada berbuah sembahyang kita itu. Sembahyang kita rajin banyak, duit banyak aja tapi kada mau berkorban, berarti sembahyang kita itu nihil. Jaka ibadat yang betanam pohon itu kada berbuah, bukankah
apa namanya, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu mencegah kemungkaran. Bahkan ada korban tuh mungkar. Kenapa jadi mungkar? Berduit aja orangnya. Nah lain nang kada berduit. Nah seperti itu. Sembelihlah ujar Rasulullah. Ma'amila ibnu Adam yawman nahri min amalin ahabbu ilallah min irabatid dami innaha la ta'ti yawmal qiyamah bi quruniha wa izlabiha fahawana damul yaqa min Allah bi makanin qabla iyaqala di tayyibuha nafsan. Wahai manusia, ajar Rasulullah, bahwasanya paling dicintai Allah amal pada hari raya Idul Adha adalah engkau mengalirkan darah hewan. Iya tadi bakurban, bukan sembahyangnya yang paling afdal hari raya itu, tetapi yang paling benar pahalanya adalah bakurban. Kadang-kala kita bakurban minta daging kurbannya barang dapat kalau sudah kartunya lah. Bah mungkin kada mau ambil kemana bagi juga aja kalau. Jadi antara nang memberi lawan nang menerima itu saling berbagi. Seikung pahala memberi, seikung pahala menerima akan. Amun pian kada menerima, kada pahala memberi. Iyalah kemana memberi. Dan daging korban itu harus diberikan nang mentah. Kada boleh dimasaki. Kalau pang masakan sambal kari rawon hanya dijulung, jangan, harus mentah dijulung. Lain akikah, kalau akikah harus masak, kalau korban harus mentah. Korban harus mentah, beri mentah. Nah, nang segar-segar nah. Nah, tak boleh ingat di kartu pian itu kalau suruh mengambil jam 11 sampai jam 2. Jadi sudah mau hubungin lawan tukang sembelihnya, lawan tukang hirisnya, bisa kada tuntung jam 11 toh. Jadi batang hari jaga. Kalau ada tuntung jam 1-an lah, baju zuhur sampai jam 1-an. Pokoknya bila ada kartu pasti dapat. Kalau pang kena jam 5 aja aku ambil aja. Bisa habis aja. Asal ada kartu aja dapat aja pian. Nah, insyaallah tuh. Pian berterima kasih lawan siapa? Lawan nang bakurban. Nya kada ulun bakurban orang banyak. Ada nang 7, ada nang 14 2 ekor sapi. Nah, menhandak tahun kena kalau kau tambah 3 ekor sapi. Nah, belinya bertiga 3 ekor sapinya tak banyak dagingnya. Ya kalau membagi kita kada kemana-mana, kalau paling bertakun kita membagi di majelis saja. Karena apa? Karena nambah korban jamaah majelis juga, nambah korban beban jamaah majelis dibagi juga di jamaah majelis. Nah maka ada pelakon majelis minta ridai kada dapat karena bagi di majelis lah, karena khusus di majelis. Nang di luar tuh ada kena beban luar nang berbagi ya kalah. Karena khusus majelis juga di majelis seperti itu. Nah, yang membagi pahala membagi, nampian yang menerima pahala menerima, sama-sama dapat pahala. Dan terafdal tadi adalah berkorban. Karena korban itu nanti datang hari kiamat dengan tanduknya dan tulangnya dan kukunya, tanduknya yang udah itu kinayah. Nah kinayah artinya orang nambah korban itu dibahasakan orang Bahari karena dia datang menjemput tuannya membawa ke surga. Kalinya nambah kuda kayak itu kuda bertujuh aja membuat di sampingnya tuh kawal aja yang membawa. Kada itunya amalnya dirupakan Allah seperti binatang. Langsung aja bangun dari kubur langsung sampai ke surga. Kayak itu tuh. Amun pian bebut di sapi, musia pian marawan ya bah. Yo, makanya di luweti orang nak ke surga itu melewati neraka. Ya kalau neraka di bawah, pian ke sapi misalnya amun pian menganggap sapinya ditunggang, musia marawan pian di dunia yang punya jangan kuda aja. Bisa tidak ya bisa. Nah artinya kada sapinya nang ditunggang do kata. Nah, artinya amal
nang dibawa ke dalam surga, langsung menuju surga. Nang dinilai Allah Ta'ala itu pengorbanannya. Bahkan ada yang viral lah hanya ini, ibu-ibu tuha berkorban sapi menabung berapa ya, 5 tahun sih, duit pecah di sini 100.000 buat nah akhirnya sagayung kawan karo sapi sikong ya. Artinya apa? Ada kemauan, ada jalan. Nah itu aja intinya. Bila dasar bujur-bujur hendak berkorban, ada jalannya. Ini memang kada ada jalannya tuh. Hendak ada. Sahandak ada mayo kada. Mundur antara maju lawan mundur. Ragu. Nah, hidupnya jangan ragu, yakin ya. Yakin, tanamkan di dalam bisik kita ini yakin kawa kada kawa 1 tahun 2 tahun kada kawa 2 tahun 3 tahun pasti kawa yakin lawan Allah Ta'ala. Nah makanya dia ada kemauan, ada jalan. Ujar Umairama apa ya, banyak jalan menuju rumah ya itu pepatahnya banyak jalan menuju rumah. Artinya kada kawa. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, azimu dahayakum fa innaha la matris salati mayatakum. Besarkanlah olehmu akan sekalian kurban karena bahwasanya jadi tunggangan kamu nanti dan titian pada hari kiamat. Nah ya kalau menjadi kendaraan menuju hari kiamat. Dan bahwasanya korban itu sudah muakkad pada hak kita umat yang merdeka dan mubaad lagi mukallaf bagi yang rasyid lagi kuasai atas mengerjakannya. Dan korban itu adalah bagi bapaknya atau neneknya yang mengorbankan yang diwaliakannya. Misalnya kita berkorban itu boleh namanya nyatakan saikong sapi itu gesan sakeluarga boleh ya pahalanya. Aku juga sansa keluarga boleh. Kadang mesti harus si A seekong, si B seekong, si C seekong, si D seekong. Kadang mesti boleh kita niat gesan sakeluarga boleh. Karena tahun gini sakeluarga pulang, tahun gini sakeluarga pulang. Ada kita kebanyakan tahun ini mamanya, tahun gini abahnya, tahun kena anaknya boleh juga. Boleh juga seko boleh aja. Cuma bila habis jangan sampai. Misalnya anak 5 sudah kelimanya dibawa orang berkorban kami sudah habis sudah aja duitnya banyak kayak lagi. Nah itu maka jangan berkorban itu jangan sampai kecuali sudah meninggal. Kecuali sudah meninggal. Amun berkorban kesenang mati bang bolehlah. Ini orangnya meninggal sudah dikorbankan. Apabila yang selama hidup dia bernazar atau berwasiat boleh. Misalnya bila aku mati kena kola korbankan boleh. Atau berwasiat secara hal baru meninggal sidin 4 sidin hendak berkorban. Umur malahan nih meninggal sidin. Nah itu artinya termasuk wasiat juga, wasiat dengan hal sidin boleh kita mengorbankan. Nah kada pas itu berwasiat kada aku aja berkorban mengorbankan arwah si anu. Nah itu kada pas. Tapi kalau pahalanya gesan si anu boleh aja. Tapi kalau mengorbankan gesan si anu kada pas. Karena kada boleh mengorbankan orang yang sudah mati. Tapi kalau pahala korban kita gesan si anu boleh aja. Misalnya ulun berkorban, ulun rancang berkorban misalnya tahun ini aku berkorban pahalanya gesan si arwah si anu boleh. Tapi gesan korban gesan arwah si anu itu kada boleh. Ini menurut Datuk Kalapayan di sini. Tapi menyampaikan pahalanya gesan si anu boleh. Nah kayak itu nah. Atau yang sudah meninggal tapi dia berwasiat boleh. Nah, artinya hidup itu jangan dibebani kita mengorbankan yang sudah meninggal kecuali ada wasiat. Dan wasiat itu pun kadang mesti harus kita laksanakan sama. Wasiat itu boleh kita laksanakan apabila tidak melebihi 1/3 harta warisan. Kita berwasiat
Nah, wasiat kita tuh kada boleh seperti harta warisan. Misalnya bila aku meninggal aja aku kuburakan di Tanjung. Ke Tanjung berapa mah nyewa ambulan? Misalnya nyewa ambulan 5 juta ke Tanjung nih. Meninggal aku wasiat minta harta ke Tanjung. Setelah sidin meninggal cari harta sidinnya berapa peninggalan sidinnya. Ternyata harta sidinnya 10 jutaannya ke Tanjung, habisnya 5 juta, berarti 50%. Nah itu kada boleh dilaksanakan sepenuhnya. Boleh aja kada menguburakan ke Tanjung, boleh, karena wasiat sidin melebihi 2/3 dari harta warisan. Boleh ya, kenapa? Karena ke Tanjung 5 juta, jangan ke Tanjung tuh dari 10 3 juta aja ongkosnya. Wajib kita melaksanakan wasiat itu, jangan kada dilaksanakan. Nah, tapi kalau melebihi harta biaya ke sana dari 1/3 harta warisan, jangan. Terkecuali ahli waris ikhlas. Oh ikhlas saja aku aja ada apa-apa. Duit sidin 10 juta, 10 juta ongkos ke sana, habis segini duit sidin aku ikhlas saja aja. Sidin baik benar lah aku. Nah, itu kada apa-apa. Itu intinya keikhlasan di si ahli waris. Ini andai ahli waris kada ikhlas, boleh kada melaksanakan karena wasiat keganalan melebihi harta warisan. Karena apa jadi ke Tanjung takutan mau kubur di Tamben bebenyu Allahumma saja. Kayak orang mati itu tahu di lamas ya kan. Kayak orang itu tahu, nya tahu di lamas, buktinya di kubur ya kada menyembahnya. Ya kalau hidung tuh dikurik-kurik, sampai pun sidin jadi bersih, kada menyembah, apalagi benyu. Nah, itu hanya karongkong, jasad itu karongkong, jasad itu karongkong. Diri kita yang bernama saya itu ya roh kita. Ketika kita dimandikan, roh kita itu ada di atas jasad. Tapi yang teman mandi, orang mati, rohnya itu ada di atas. Nah, mitihin apa dijawab presiden tuh, menjawab ampunku presiden aja, memberisi ampunku aja. Nah, melihat tidak, bila kita memicik hitungan sakit, rohnya kesakitan juga. Makanya orang mandi orang mati itu bapi mengangkat jenazah debut megamat. Bilanya sakit, kesakitan rohnya itu juga. Kesakitan rohnya itu selama itu. Makanya adabnya orang mandi orang mati itu bapi. Sama seperti kita bisa jangan mentang-mentang jasadnya yang mati sudah, lalu kita berhimmat ngajak ibadah menggusuk, ya kesakitan juga, sakit juga. Karena rohnya ada di atas. Jika kita tuh kasyaf, dibukakan Allah Ta'ala melihat sidinnya di atas, melihat sampai kita membawa ke kubur karena jenazah karanda ini ke kuburnya melihat. Bila sudah jasad masuk ke dalam kubur, hanya rohnya masuk ke dalam kubur. Karena malamnya berjalan sampai 100 hari itu di benar rumah kok tadi jalan ada jadi sekali rumah kita ini ada aja melihat keluarga kau nih. Nah, ibaratnya orang bini dan meninggal, melihat di mana lakiku nih berdiam. Tahun siapa ya guring, siapa nama ngawaninya, kasihan lakiku. Bujur ya, bujur ya. Apabila kadada nama harago laki menangis, roh pian meninggal berdua menangis. Kenapa? Kasihan lakiku kadada nama harago. Lalu lakinya bebini sebelum 100 hari bahagia, inya senang. Jangan dikira pian sedih. Nang sedih itu nafsu di dunia. Di dunia sarik kalau lah. Mau belum 100 hari aja. Bebini sidin aja. Kasihan Allah. Karena kasihan bahagia nang bebini nang kubur. Bahagianya. Kenapa? Karena selama di dunia inya kada kawa bakti lawan suami, kada kawa bakti. Dalam kubur hanya menyesal. Nah makanya itu melihatnya siapa nama kedua suamiku. Jadi jangan dianggap orang membelaki nak bebini nang sebelum 100 hari itu sedih biar. Nah sedih itu keluarga di dunia benar ya cemburu. Si arwah malah bahagia. Nah sifat cemburu itu nafsu aja.
Karena di dalam kubur itu kan ada lagi nafsu, ada lagi laki yang itu juga melihat bini kada nama ngawani sedih juga nya. Mun bini balaki alhamdulillah ada nama gaduh binikunya, ada lakinya pulang. Kena di akhirat terserahnya milih hendak laki terdahulu kah hendak laki hanya raga terserah aja boleh bersama siapa. Makanya agama itu ada melarang, agama kan ada melarang. Bila orang sudah terputus jodohnya dengan sebab mati, kada melarang laki ke bini anak belaki ke laki anak bebini ke, kada ada larangan. Cuma dijaga etika itu aja. Dijaga etika. Apa etika? Jaga adab. Bagus bebini kah? Kadakah? Bagus belaki kah? Kadakah? Nah, kayak itu aja dijaga. Jangan main-main kada boleh. Hanya seminggu sudah menganjar. Jangan juga ada bibinian belum habis iddahnya hendak belaki. Nah hanya ada biar datang ke kantor habis iddahnya aja lihat 100 hari saja. Orang mati lagi kan 100 hari, 4 bulan, 10 hari. Nah hanya 100 hendak belaki laki mati. Oh my. Boleh aja Pak, cuma belum sampai lagi, belum sampai lagi, sampai silahkan siapa nang melarang seperti itu. Nah jadi orang yang berkorban di dalam rumah tangga itu boleh satu orang diniatkan untuk semua keluarga, boleh satu-satu boleh. Dan lagi sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kutiba alayya an-nahru wa laysa biwajibin alaikum. Nah ya kalau diwajibkan berkorban itu atas kamu dan kada wajib, ya diwajibkan atasku berkorban dan kada wajib atas kamu ya Rasulullah, hanya sunat muakkad. Dan adalah korban itu sunat kifayah bagi seorang jika ada baginya berbilang-bilang ahli bait. Nah sunat kifayah artinya bila seikung berkorban gugur nang lainnya, misalnya di rumah jasidin beli beranak berkorban kawas seikung aja, lalu seikung berkorban itu jatuh sudah bininya anaknya itu jatuh sudah, kada mesti harus serumah. Makanya tadi satu orang pun dalam satu rumah boleh berkorban, artinya sudah gugur kewajiban nang lainnya. Makruh meninggalkan korban karena ikhtilaf ulama pada wajibnya, maka dari karena itu adalah korban itu terabdal daripada sedekah sunat. Nah, artinya bersedekah korban itu lebih abdal daripada bersedekah sunnah. Dan dianjurkan orang berkorban itu, cuma sudah terlanjur lah kada apa juga Pak. Mulai 1 Zulhijjah sampai hari rayanya tuh jangan ada yang dipotong. Nata kuku jangan, motong rambut jangan, cabut bulu hidung jangan. Cuma sudah ada cabut kena kawal lagi. Itu supaya lebih sempurnanya itu nambah korban itu artinya nangarnya disebut nang 14 itu kan bertujuh aja, nang 7 itu aja. Amun nang lain itu boleh aja toh, karena kan berkorban itu sifatnya hanya ta'awun, membantu. Nah karena itu ya tujuh. Dan orang yang berkorban itu boleh memakan daging korban bahkan sunat. Nah boleh makan daging korban dan dianjurkan memakan tuh kabitnya aja tuh, apa kabit hatinya. Nah si nambah korban itu nah sunat memakan hatinya, makan hati lah. Makan hati korban dagingnya dong kabit, karena dalam bahasa Arab disebut dengan kabit. Nah kabit itu ya hati, tapi satu riwayat mengatakan kabit itu ada juga mengatakan hati hampul, ada juga kabit. Cuma yang jelas hati lah itulah. Nah kada daging, cuma andai pun makan daging boleh juga. Dan dianjurkan bagi yang berkorban itu jangan memakan melebihi 1/3 dari korbannya. Siapa sepertiga? Kambing misalnya kambing, sapi 7 ekor. Misalnya sapi ini timbangannya 70, berarti seekor orang ini 10 kilo. Nah
Dari 10 kilo itu boleh memakan dagingnya hanya hingga 3 kilo aja. Sepertiga ya lah, 10 dari sepertiga. Nah, jangan sampai dia meninggal 5 kilo. 5 kilonya dibagi, 5 kilo disimpan, kada boleh. Maksimal tuh sepertiga aja. Tetapi yang terafdal, ujar Sidin, membagikan ke semuanya. Nah, nang bagus tuh bagi habis. Bila berkorban, nang paling afdal. Nang paling afdal. Karena ini korban janganlah. Cuma mah tidak merasain tadi, makanlah hatinya. Nah, dan boleh aja jangan lebih pada sepertiga. Makanya dibagi. Itu adalah korban. Sumaqala Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ini puasaan kalau lah banyak puasa kalau pada nang adalah. Jadi kita bersama-sama sedikit. Esok hari Arafah, engkau jangan ada puasa esok. Hari ini tarwiyah yang sudah puasa, alhamdulillah. Belum puasa, esok barang puasa. Karena puasa esok itu bahkan lebih afdal menurut ulama itu daripada Lailatul Qadar. Kalau malam Lailatul Qadar afdal, kalau dan itu dirahasiakan Tuhan apabila malam Lailatul Qadarnya itu kita ada tahu. Nah, kalau hari Arafah jelas sudah hari Arafahnya esok. Nah, dan sudah nyata 9 Zulhijjah esok. Jadi diusahakan, karena ini setahun sekali, jangan sampai hari Arafah itu sia-sia. Ada sia-sia itu banyak ada amal isinya. Jadi mulai sampai yang subuh kaina, bersahur subuh, bahasa yang subuh, beramalnya jangan sampai bepandir sampai ke Isra. Sampai yang sudah Isra dan sebagainya. Perbanyaklah baca doa, perbanyaklah istighfar, perbanyaklah salawat. Ada non surah baca la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Amunnya kawa sampai 1000 kali. Amunnya kawa berapa kawa? Nah, coba dibaca. Banyak istighfar sampai yang zuhur berjamaah, sampai yang asar sampai buka, itu pahalanya melebihi pada malam Lailatul Qadar. Jangan nanti kita hari Arafah sibuk baulah wadai puasa kada, padahal yang paling abdal berpuasa. Jadi silakan belah wadai puasa, jangan batal. Artinya begawi itu nang ringan-ringan lah, itu nang sekira jangan membatalkan puasa, karena momennya itu luar biasa. Kapan lagi kita menambahi amal? Apabila lagi kita membanyaki amal, amun kada wayah ini mahadang tahun kita, tahukah umur kita? Kada tahu ya Allah, tahukah umur kita? Jangan tahun kita isuk kita udah tahu. Jangan isuk buliknya kita udah tahu. Nah kayak Pak. Nah seperti itu. Jadi minimal niatlah sudah. Niatul mar'i khairun min amalihi. Niat seseorang itu lebih baik daripada amalnya. Berniat dahulu dapat pahala. Niat. Pian hanya berniat sudah dicatat oleh malaikat. Belum pian manggawi kita. Niat puasa itu sudah. Nah, amun memang guru aja pakai puasa esok, tapi sudah haid. Ya, banyak baca istighfar aja sudah. Baca nang la ilaha illallah tadi sudah. Boleh ya lah, boleh. La ilaha illallah la syarikalah lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu boleh aja, karena itu lain ayat Al-Qur'an, itu hanya doa amaliyah biasa dan sebagainya. Mungkin itu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, meluaskan rezeki kita yang halal lagi banyak berkat. Tolong ya Allah taala dan taat amal ibadah, banyak umur sehat wal afiat, diberikan keberkahan yang saleh dan salihah, dilengkapi bersama-sama orang saleh dunia dan akhirat. Wa ala haziniyah sallallahu nabi siratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Annahu la ilaha illallah la ilaha
رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده. يا الله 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 الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. صلى على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم على سيدنا يا بين أمهاتنا وغسل الرئيس وسلم على بين الرئيس وسلم على الله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين والصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم اجعل الواصلين يبلغ لغبث ما قرأناه وما قولناه وفعلنا مننا وإلى هذا المكان المبارك بجودك وإحسانك إلى حضر سيدنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا راح يا أبي وأخونا بكم صلى الله وسلم عليه وسلم أجمعين وعلى لكل وصحب كل وصحابه والقرابة والتابعين وتابعين وتابعين سيدنا يا مزين. الرحل الرواد الأئمة والفدين والعلماء العامل والفقهاء والحدثاء والقر والباسلين وسادة الصوفية وحكنا أولياء الكون أجمعين. وثبت بذلك مع موجود بذلك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم قدر الرجل والعظم سيدي سيد بجر بالقبة سيد محمد سمن المدني يقول العظم سيدي سيد محمد بن عبد أخذ من شيبان المكحل الشيخ محمد على سيد بجر سيد كلام بيان كل سيد الرجل سيد الرسول والله كسر جيش مع سيد ورب الرحمن عبد العلامة سيد الكرم أبو محمد أمين بن سيد الجنوب وسيد البنجر جميع شيخنا وعالمنا وصل جميعنا إليهم. الله قد غشم الرحمة المولى لدرجة بالجنة علينا وولدنا وأحبابنا وذريتنا ولجيراننا من بركاتهم من بركاتهم من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وكراماتهم ويحشرنا في زمرتهم ويتوفنا على ملتهم ويدخلنا من حزبهم من غير السبب والعذاب ولا حساب. صلى الله عليه سيدنا محمد النبي وعلى صحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا جميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا جميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا من يومنا هذا إلى يوم
صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا أولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا مع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطلبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا. إنا إن أخطأنا وقد بندهانا لا يكشف ضرنا غيرك يا مولانا. إن أمر أعيانا أو دهر هانانا لا نرجو منجاة إلا من مولانا. في رجواك مولانا أشهرنا الأجبان فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسانا. إلهي واحمي حمانا ودمر من عادانا. جد فضلا وإحسانا لأقصانا وأدنانا. رب اسمع شكوانا وأجب رب دعانا. جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا. اغفر لنا موتنا وتعمنا وسنا وعلنا وما أنت أعلم به من أنت القدم أنت الأخر لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله